Di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang pangudtuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning. Sa Indo ka boss, welcome back sa programa Aramon Yato ko ng Pungaldaw na Nininuwebes. Ako pa sa ng lingkod, Mardela, dahil iba, sadit sana, pero tiyan. Medyo maiksi lang ang pagsasama natin. Tapagalasan si papasok po ang DNR para po sa kapalibutan ta at amanon ta. Ngunyang pong aldaw na Nininuwebes. Every Thursday po yan, from 11 to 12 noon, kasama natin yan ang DNR para po sa sindang mga programa, mga regulations sa siniba pang dapat na maaraman concerning the preservation mga tugang kasatuya pong kapalibutan. Alright, technical side, kasabay nga to Ronald Baldo, mandang yaon man sa DCGB Social Media Department, si Richard Astor, ito yung IT, on assignment si Tricia, naman po sa OKFM Third 97.1 OKFM Legazpi, Baby, Mama and Family Fair. Ngunyan pong aldaw, pinigigibo dyan sa Ayala Activity Center. Sa Production Assistance Center, yan po dyan si Angel Mustaza. Kami po kapos pinapawad sa inyo ng sarang maugmang morning. Sana po okay kita. Sa mga magurang, mga babies, ay kaya mga nanay, yan. At ano po nindo, no? I-avail tayo ni na opportunity na maka-attend kan mga talk, mga pag-ururon at sa ibang aktibidades dyan po sa Ayala Activity Center para mas madagdagan na itong kaaraman kung paano ang pagkataman kay baby, pagkataman sa tuya po ng mga kababayan na mga bados, lalo na niya na may COVID, di ba? Anong mga dapat ang gibuhon? And then yung makaputan nindo kung pwede bang magpabakuna yung mga buntis, pwede itanong niyan dahil na po dyan ang Department of Health kapartner po ka 97.1 OKFM Legazpi. Pantulong taon na po yan and kasabay na po dyan ang pagkupahiling mang kan talento mga tugang ka mga kaakian ta, ka mga aki, di ba? Tapos yung ang final nan, di ba? Saturday, yan po yung twin yung nanay at saka yung baby rarampa. Doon sa fashion show, di ba? Pero mamayang hapon, pagkatapos kan pag-urulan manungod sa sa kamugtakan po kang pagataman sa mga bados, lalo nga na may COVID, grand finals kang karaoke kids, di ba? Yan ang tanan magayon, no? Pag-ataman sa mga akita, di ba? Dahil yung mga aki, mga tugang is future mga tugang kang kang puturo kan sa tuya pong nasyon, asin kang kinaban. Tangani pong maging ariglado kita. Okay? So, kung wala kayong kaya ginagawa,
pwede kang pumunta doon po sa ano para po maka-attend ka mo kayo. Okay? Alright. Good luck sa ating kapamilya. Sa ating pong kapatid na himpilan. Ang 97.1 OK FM. Pinangungunahan po yan ni SM Sugar. At saka siyempre nandyan si DJ Toyang. Si Nanonoy Palaboy. Si Isko Driver. At si Kambilog na Tropa. And siyempre, good morning to our President, Ma'am Brenda Bayona Luxin, at saka kay EVP Glenn Barcelon, at saka kay VP Henry Maceda, sa Builog na Tropa. Okay? So, tangani po na nagkakaigwa na ning welcoming mga tugang pag siset ng tone si SM Sugar duman po sa Ayala Activity Center. Okay? Bueno, dagdagan tayo na mga istorya. Alipod yan sa luwas dahil alipot lang po ang istorya ta. Alipot lang ang iribanan ta. Kuwang tanaan report mga tugang ali dyan sa Daraga area sa lugar mga tugang ni Joshua Bino. Joshua, good morning. Go! Yes, good morning Tabi Sir Mar. Good morning mo sa mga paraantabay. Sa mga dagdag pang bareta, 3,000 pesos as in iba pang papremyo ang nagahalat sa sarong paraoma na manggagana sa sarong kompetisyon na pinag-aapod na pinaka-contest. Pinaka? Ini. Yes, Tabi Sir Mar. Ano yan? Pinaka-mataba, pinaka-mahaba, pinaka-dakula? Yes, Roger, correct. Pero may kategory karong prutas yan kung anong klase, di ba? Yes, Roger. Halimbawa Tabi, sa Sir Mar. pinakamataba, pinakadakula, anong klaseng prutas? Pinakahalaba, anong klaseng vegetable? Yes, Iyan. Roger. Okay, sige. Yes, so pinag-organ sa Tabi yan, Sir Mar, Candaraga Municipal Agricultural Services Office o MASO, kung saan katuyuhan kayo na ma-promote ang mga lokal na produkto Candaraga, siring na ang mga gulayon asin prutas na may kakaiba o may pinakadakulang sukol o kaya halaba. Ang kompetisyon, gigibuon sa Setyembre 6, un alas 8 sundo alas 11 ang pagkaaga. Ang MASO ma-accepter na ng 5 entry kada kategorya ng gulayon, prutas asin root crops. First come, first served Tabi ini Sir Mar, asin ang mga ini. Iyon ipipresentar sa mga hurado sa nasabing petsa. Susukulon, susog sa timbang asin laba. Asin sutulong entries na may pinakadakula o kaya pinakahalaban na produkto. Iyo ang magre-receive ng papremyo. 3,000 pesos, mga pananom asin sarong litrong foliar fertilizer para sa first prize. 1,500 pesos, mga pananom asin fertilizer para sa second prize. Mantang 500 pesos, mga pananom asin foliar fertilizer man para sa third prize. Mentras tanso, so mga dahi papalado na manggana, iyo ang mga makakaresiban man giraray ni na manlain-lain na mga pisog na pananom. Dara kay ni ang Municipal Agricultural Office sa pamayon ni Matosinhos. Iyo ang nangangapunan ngunyan sa mga paraoma digdi sa Banuan Candaraga na magpartisipar sa nasabi ng programa. Ayun, adi open lang walang so gusto magpartisipar, magpresentar sana. Roger, Narin pero narin ang pagpresentar kan darakulang vegetable. September 6, September 8 a.m. 6. to 11 a.m. So this is in part kang celebration kang kapistahan. Yes, Roger. Ayun, okay. So magayon man yan, natatawan taning pagkakataon na mamidbidan asin maipahiling ang tibay kan mga kababayan niya itong mga paraoma dyan sa Daraga. Yes. Okay. May lang Tabi, Sir Mar, dapat sa diring tanom. Sa diring tanom. Ayan. Tapos okay. ano yan? Dapat organic. Si Roger. Dayman pigsabi. Okay, ma'am, pigsabi, Sir Mar, kung organic ini kung ano. Basta sa diring tanom, pinakadakula o kaya pinakahalaba. Pinakadakula o Pinakamagabat. Anong kunyan? Anong mga vegetable ang pinakamagabat niya? Halimbawa, Sir Mar, ngaya Karabasa. Kamote. Karabasa. Oo. Tapos sa pinakalaba ngaya Pinakalaba talong. ngaya. Correct. Marigoso. Opo. Marigoso, upo. Di ba may minaralaba ang gan, patula. Yes, correct. Pwede man na bataw. Itong antak. Yes, pwede man sabi, Sir Mar. May mga categories man na ito palawas na Kailan Agricultural Office. Pwede silang magpa-share duman sa nasali ko sila para sa iba pang detay. Ayan, so interesado. And siguro, i-connectar na kang kapitan. Magtarabang na kamo dyan. pwede. Tangani na maging ariglado man. Alright, sige. Yes, so yan Tabi, Sir Mar, ang mga dagdag na impormasyon, haliman digdi sa Banuan Candaraga, Joshua Bino, DCGB. Thank you very much, Joshua. Baka ito ganyan po mga dugin natin mga istorya. Ali po dyan sa Banwang Daraga. Alright, dumang po sa mga kababayan niya to, ang mga tugang.
padagos an paghapot kan mga kabarangay ta in connection kan sabi kayan ngaya arena an mga tinurugutan na mga magkwarari. O nakaurong baga mga tugang si Engineer Lea Marmol ang OIC Penrock kang Albay in connection kan in-update kita na as of August 12 mga tugang igwa ng 48 out of ilan yun 160, di ba? Mayroon ng 48 na nakapag-comply na as in nagpuuna kan sa indang ano yan operasyon tanay siya na mga tugang ng clearance o permit, di ba? May nagpuong kan July, may August, ang pinaka-latest is ano yan August August 12 no? As of August 12, di ba? Diyan po sa mga kabarangay ta, igwang mga area, di ba? Halimbawa sa First District, mga tugang, ang tinugutan pa man sana dyan, ini po na First Durable Concrete Products, diyan po sa Barangay Fidel Sortida. O Arrocha Construction and Supply diyan po sa Barangay Suwa sa Malinaw. Balayo Gravel and Sand diyan sa Barangay San Antonio sa Tabaco. And then Jorman Construction and Supply diyan sa Barangay Suwa sa Malinaw. And then KMG Construction and Supply KMC kilometer 80 ni no, Barangay Fidel Sortida. And then ANC Construction and Supply Barangay Binitayan. Tapos igwa pa sa Malinaw, Barangay Binitayan Malinaw. Lucky Leonard Construction Barangay San Isidro Fidel Sortida Santo Domingo Albay. And then Ramar Plus Incorporated Barangay Buwang Tabaco. And then Richmar Construction Barangay Buwang Tabaco. And then Omega Construction and Supply Barangay Labnig Malinaw. So wala pang pigtutugutan na magkwari mga tugang dyan sa San Jose sa Malilipot, wala pa kahit isa. Dyan sa Bulawan River wala pa. Kaya ingat ka mo. Tapos yung iba, mga tugang sa Daraga, may mga tinugutan na digdi sa 2nd District. Pagkatapos sa Kamalig, Tumpa, Budyaw, Barangay Kirangay. Yan po tabi, may mga tinurugutan na dyan na mag-quarry. And then digdi sa Ligaw, nasi si Ligaw mula Bukid Ganda Ginubatan, Manila Ginubatan, Baligang Ligaw. Okay, so yun po yan mga tugang mga pigtawaning permiso ni Governor Noel Rosal na magpadago sa kan operation. Other than that, wala pa kaya medyo bawas pa ang mga truck na daralagan dyan. Pigdadarakop na po pati sa sobra sa 10-wheeler na mga truck. Okay? O paano mga kapatid, standby lang po kamo dyan sa mga programa pa na masunod sa DCGP. Abangan po ang kabalibutan tatamanon ta with the DNR people. Kasabay natin dyan 11 to 12 after the news break. Ini po si Mardela. Thank you. I'll be back mamaya alas 12 hanggang alas 12. Medyo sa Baret alas 12. Bye-bye. Ito, ang tanong ng bayan. Kung saan ay sasagutin ng mga eksperto ang mga maiinit na tanong ng bayan